vasta avatud Vabaduse väljak saab homme sportliku avalöögi, võib öelda, et esimesed üritused on sportlikud. Homme saab Vabaduse väljakult alguse Balti ühtsuse jooks ja homme on Vabaduse väljakul tänava korvpalli Eesti meistrivõistluste finaal. Ja meil on stuudios Reigo Kimmel, mittetulundusühingust Noorte Sport, kes seda asja eest veab, võib niimoodi öelda. Tere päevast! Tere päevast! Tänava korvpall, mis asi see on siis? No, tänava korvpall on suvine korvpall, et pallurid, kes sügistall kevad hooaeg otsa palliplatsidel sisesaalides mängivad, siis suvel kasutavad võimalust, et mängida värskes õhus ja sisuliselt tegemist korvpalliga. Tänava korvpallil on väga erinevaid formaate, et formaat näiteks 5-5 vastu ja kui mängida seda veidi erilisemal kas puuväljakul või siis on tegemist täpselt sama saalikorvpalliga. Küll aga on teisi formaate ka, et mängitakse üks ühest 5-5, nii et meie korraldame meistrivõistlusi 3-3 formaadis, ehk siis kolm mängijat mängivad kolme vastu ja saab nüüd näha, et homme on siis tulemas finaaletapp, iga etapp on samas ka eraldi, nii et eraldi võistlus, kes tahab tulla homme osalema, on ka oodatud, et tegemist ei ole siis, ei pea olema varem osalenud osalejatega ja tänava korvpall veidi erineb muidugi saalikorvpallis selles ühest küljest siis formaadi tõttu, et mitmekesi mitme vastu mängitakse ja teisest küljest on tänava korvpall rohkem selline showlik, et tehakse teinekord rohkem trikke ja mängitakse rohkem pealtvaatajatele võibolla kui siis saalikorvpallis. Mis moodi see välja näeb siis Vabaduse väljakul, et kuhu te selle korvirõngu panete? Samba tippu või? Vabaduse väljakule tulevad kõik korvid ja Vabaduse monumendi jalamilt on hea seda vaadata kindlasti, aga sinna me oma korve ei säti. Et kokku tuleb 12 korvi, siis 12 väljakut ja nende all hakkavad mängima üks 5000 inimest, et ennustame kuskil 500 inimest. Lisaks tulemas ju ka üle 100 inimese, 100 mängija muudest riikidest. Täna mõne tunni pärast peaksid jõudma Venema meistrit siia. Õhtupoole tulevad Leedu meistrid, kes ühtlasi on ka maailma meistrid sellel alal, nii et tase saab olema päris esmakordselt nii rahvusvaheline. Teatunud on lisaks ju ka Soome ja Tsehhi esindusvõistkonnad ning Lätist on tulemas vist kokku lausa 17 meeskonda. Eestis mängitakse tänava korvpalli 93. aastast, on see nii? Jah, Eestis on siis 16 aastat tänava korvpalli mängitud, tegelikult vast isegi rohkem, aga 93. aastal oli esimene aasta siis, kui toimus selline üleriigiline turniir, et kindlasti on tänava korvpalli mängitud juba sellest ajast, kui korvpall leiutati õues, aga turniiri Eestis regulaarselt siis on peetud alates 93. aastast, nii et võib öelda, et tegemist on ühe traditsioonilisema suvise spordialaga. Kui leedulased on maailma meistrid, siis toimuvad ka maailma meistrivõistlused. Kas eestlased on ka seal osalenud? Eestlased on osalenud Euroopas toimunud võistlustel küll ja mul päris kindlad andmed ei ole, et kas osalenud on, aga leedukad, kui nad eelmine aasta toimus siis maailma meistrivõistlused, toimusid Las Vegases ja Las Vegases nad said jagu ka Ameerika võistkonnast, esindusvõistkonnast, kes oli nii, et nad ei ole üldse papist poisid, kes siin homme mängima hakkavad. Ja samas Venemaal on ka tänava korvpall väga populaarne, seal on toimumas 12 miljoni linnas, ehk siis linnas, kus on sama palju inimesi kui elab Eestis, on igas linnas toimumas korvpalliturniir ja nüüd 25 juuli said nad kõik Moskvas kokku ja selgitasid enda seast parima ja seal on tegelikult tulemas siis noortevõistkond meie 92 ja nooremad poistel satsi. Need on kindlasti ka väga tugevad poisid, kes seal mängivad. Kes on Eesti tänava korvpalli tegijad? Meie korraldame seda sarja siis 9 erinevas võistlusklassis, nii et tegelikult selguvad meistrid 9 vanuseklassis, et alates siis 12-aastastest poistest, kuni siis eliitsarjani, kus ka Eesti meistriliigas mänginud mängijad on platsil. Nii et öelda, et tänava korvpalli meistrid on nüüd need kolm või need neli inimest tegelikult ei saa väita nii kergelt, aga samas me oleme korraldanud nüüd 4 aastat seda tänava korvpalli ja mõned võistkonnad on olnud teistest tugevamad nende aastate jooksul. Viimane 3 aastat on tulnud meistriks üks Lõuna-Eesti võistkond Tekolehitus, kes see aasta on ka osalenud, aga mitte enam nii edukalt, et on uued juba peale kasvamas ja tegelikult kuna homme
lööme alles punktid kokku, siis me vaatasime praegust turniiritabelit, et üheski võistlussarjas ei ole veel selgunud, kes on meister. Et meisterid selguvad homme Vabadusväljakul, tulge seda vaatama. Nii et niisuguseid nimesid, kelle pärast tulla staare, ei ole? Staare on kindlasti, staare on, neid nimesi on väga palju, ma ütlesin, homme tuleb sinna ju 500 inimest, et ei tahaks võibolla siis ära sõnuda, et kes on parem, kes on nõrgem, aga ma meie poolt, üks võistkond nimega Converse on mängimas eliitsarjas ja nemad esindavad sel aastal Eestit Moskvas. Moskvas toimub 3.–5. septembrini Moskva Openi nimeline tänavakorvpallivõistlus, mis on siis Euroopa suurim sel aastal ja seal osaleb 17 riiki, seal hulgas ka USA ja Hiina ja loomulikult kõik suuremad ja tähtsamad korvpalliriigid Euroopast. Ja seal on ka siis Eesti võistkond, kes on siis seniste tulemuste põhjal juba omale koha võidelnud sinna. Ja seda me näeme siis septembri alguses, et kui kõvasti Eesti tänavakorvpallurid saavad maailma tippude vastu. 500 mängijat on kohal. Teil on nüüd läbi suve ja aastaid juba läbi suve mänge korraldatud erinevates Eestimaa linnades. Teil on selline traditsioon, mitte ühes linnas te ei mängi. Täpselt. Viimane etapp oli siin 3 nädalat tagali Põltsamaal näiteks. Ja me oleme välja vanilnud nüüd mõned suuremad kohad ja iga aasta teeme siis mõnes väiksemas kohas ka turniiri. Et see turniir on meil olnud 6-etapiline, alanud ja lõppenud on ta Tallinnas ja nüüd väga hea võimalus on muidugi vastavalt vabaduse väljakul seda finaali pidada. Aga me oleme pidanud turniire siis Pärnus. Kõige populaarsem on see sari olnud Tartus, kus ilmselt on hea mugav Lõuna-Eestist kohale tulla ja see üritus seal on olnud siiamaani väga populaarne ja on selline mulje jäänud, et Tartu on lausa korvpalli pealinn Eestis, aga no seda nüüd näeb homme, kui... Kui palju teil tavaliselt publikut on? Publikut ikka on, oleneb muidugi ka kohast, et kas tullakse sinna ainult mängima või tullakse ka vaatama, et Vabadusväljakul on see vaatamine oluliselt mugavam ja parem, me teome sinna isegi tribüünid, aga väga paljud mängijad on samal ajal ka vaatajad ja noorte mängijate puhul kes tulevad kohale vanematega, siis vanemad on need kõige kõvemad kaaselajad ja kui me oleme palliplatsil harjunud nägema, et mõni mängija siin kohtunikuga hakkab vaidlema, siis noorte satsides on tavaliselt see, et vanemad hakkavad kohtunikega vaidlema, et kas seal oli ikka see viga või jooks või mõni muu tehniline rikkumine mängus. 16 aastat on juba mängitud, et kas mõni veteran ka homme platsile tuleb? No veteranidest me võime küll juba ka tänavakorvpallis rääkida, et homme ma arvan üks kuulsamaid veterane, kes palliplatsile tuleb, on endine Tallinna linnapea ja Riigikogu liige Jüri Ratas, kes võistkonnaga värvilised mängis juba 11 aastat tagasi, kui nad Keila etapil leidsime sellise ajaloo arhiivist uudise, et Keila etapil nad tulid lausa teiseks ja kolmandal kohal oli siis Martin Müürsepast ja seal oli Lukutševski ja teised kuulsad korvpallurid, nii et siin on ikkagi päris paljud tänased tuntud nii korvpallurid kui muud tuntud inimesed tänava korvpallisarjast nende aastate jooksul läbi käinud. Ka mehed, kes eile olid siis Eesti-Ungari mängus platsi peal, sokud on mänginud tänava korvpalli ja mitmed teisedki. Kui me nüüd räägime konkreetselt tänava korvpallist homme Vabaduse väljakul, siis mis kella tuleks hakata sättima ennast? No vaikselt võiks sättida juba hommikupoole, kell 11 hakkavad noorte mängud, kella 1 on meil väikene paus, kui Balti ühtsuse jooks startib ja siis peale 1 alustame eliitsarja mängudega, kus valitsevad siis maailmameistrid Leedust, kohtuvad Läti meistritega ja mängivad siis pärast Eesti tugevamate satsidega ja kuna Balti ühtsuse jooks startib sealt, siis ka Eesti Vabariigi president on kohal, nii et kellel pole vabadusväljakut mahti olnud vaadata, siin eile oli neid päris palju küll, aga kes ei ole veel jõudnud, siis tulge kindlasti homme vaatama, et tegemist on väga ilusa väljakuga ja väga hea ja mugava kohaga, kus saab üritusi nii korraldada kui vaadata. Aitäh, Reigo Kimmel, ja tänava korvpalli korraldajatele soovime palju jõudu. Tänan, kohtumiseni.